5 salni phungni simi Agartala ni simi Khowai thanglaisu khlaimani lahar kotor muthupjak tongmani MLA Ranjit Debbarmani twijlum bai. Phiyaba paithago Khowai hangkorni DM tei Podobil blockni BDO bai kok salaima yagulo o lahar muthupjakno phiyogwi rwjakha. Chwng oro je miyani kisu program o no twi je tini lama kasujakha. Actually chwng uansukmani chini oro block ni, Podobil block ni BDO madam, bini no kisu bul wngkha no, actually abo wngya, abo communication o bul. Hothat khe minister oro phaikha, borok kebo saimaya. Oro DM hindi, nini SDM hindi, BDO hindi, borok kebo saimaya. Hingkhe aboni bagwi oro communication wngkha, gap wngkha, ar mo village level ni program, prosasonik, hingkhe aboni bagwi wngkha. Hingkhe oro saimakha oro je minister phai oro rajnitik je boktwita rimani, obono oro sobse chini heart wngkha. Chwng tini salaimani bisingo madam, oro DM tongo, chini BDO tongo, SDM sir tongo, tai chini additional SP sir tongo, tai kwbangma jar ojama officer rokno twi chwng kok salaikha, chwng khusi wngkha je agami dino development ni bagwi chwng sohojogita khainai, jotono chwng sohojogita khainai, oro Sorupa no BDO tongnai, oro madam no DM tongnai, oro chini SDM tongnai, oro chini additional SP sir jotono tongnai, chwng borokno sohojogita khainai. Actually oro je bor jaga golok chwng oro bujikha, tini clear wngkha, chini BDO madam bo chwngno clear khai sakha, tini bujimakha fact oro tamo wngwi tong, oro beneficiary selection o borok golok tong, obo tini chwng clear wngkha, chini DM madam bo clear khai sakha, chwng agami dino sohojogita khlainai, ebong tei chini bisingo bul buja buji wngwlakha hinwi ang kha khlaio, ebong chwng understanding bising cholikhai, Podobil RD block ni under o Ramchandra Ghat constituency elaka development wngnai ebong development bo khaijaknai. Sir, Bangladesh.